Ha, Buddho Gaya bera ecche de. Bhogoban Samma Sambuddho Buddho Gaya sidu bodhi gyan lab guribar agedi 6 bojor song ekkan jagat dhyan gocche. Sei jagaganot. Ei monnot. Bhogoban Buddhoi ei murobot 6 bojor song kotor dhyan gocche de. Ei se jagagan ekka bere jilloi de. Buddho Gaya, Buddho Dharma Sangha. Buddho dokke Mahapurush ei jaganit hojjedi bereye. Ibe olode iye, hi nang? Bhante, Chandeswari ne hotte? Chandeswari honde ani? Dungeswari, Dungeswari, okay. Dungeswari jagagan. Ibe mor first time. Ibe Dungeswari. Mui bana bana main jagagani. Buddho Gaya, Saranath, Lumbini, Kushinagar bongonge. Hudu? Hudu thebe de? Oh, ugure na udibe goi, oh? Sang, hudu, mui tore ekko photo sabang. Sang. Hoi ta mobile-an. Baba te murobo udi no pare goi, palgit goriye udibar mone noi, tar manye nejande. Hoi sang mobile-an. Hoi camera-gan. One, two, three, ekko photo sabangotte. Bhogoban Buddho ibot 6 bojor dhyan gocche de. Oh. Dungeswari. First time moro. Attakilamathanayogo kamesu kama Kamesu kama kallikhanuyogo attakilamathanayoga. Den jinije bodhi gyan lab guri no pare Buddho hoyede. Otirikto kamona basanat rongo rohoccho purtit jodi dubi theye manuj, aro heyeganore otirikto duk sadhona, dukko hosto jara duon. Self mortification hoide. Ei dibabotte manuj bile moddhom pondattun durot onei oi. Tara extreme practice goronde, siune bodhi gyan lab no goron Buddho hoyede. Dharma Chakra Pravartan Sutrot. 6 bojor song dhyan gori. Adam rai song tobosse gori. Oh! Jokkene bodhi gyan no pai. Se pare de moddhom panda. Ei ye mo good friend un. Hey. Hello. Venerable Brahmadut. Bhante nangan? Brahmajay. Brahmajay. Brahmadut. Dibe Brahma. My good friends. Good friend. क्या है? ताई बाबा। Push, push. क्या हुआ भाई? Push, ठेलता है बाबा। क्यों ठेलना क्या जरूरी है? अरे, बूढ़ा बूढ़ी। देखो भाई, ठीक है। हम लोग इतना श्रद्धा से यहाँ दर्शन करने आते हैं, इधर के लोग लोगों को इतना परेशान करता है, देखो इसका हालत। पीछे पीछे, पीछे पीछे, पीछे पीछे। क्या करे हमारे भारत के हालत, देखो। ठीक है बाबा, इसलिए बांधा है। Oh, Buddho Dharma Sangha. Dibabotte manuj bodhi gyan lab gori no paron. Buddhoi hotte. Hi? Buddho amar logot manuchchune bichchej goronde. Heyeganore otirikto duk dile, hosto dile pappani hoi jai. Te bodhi gyan lab guri pare. Senotte Sat dibucche mang macche rodot. Rod hanagoi, sadara sere pori tana. Mang macche jarot. Ekkere bile thanda panit buri thanagoi. Bhat no hene ada mora oisong. Thana. Pani no hene dup gile no jai song, toda pani sugai song thana. Heyeganore torture gorana. Ei senare sen golle pappani honda jai. Te bodhi gyan lab gore sokke dinot mitte disti. Te Buddho degette Siddhartho. Iben do bibek buddhi nei, ham no nei gorongotte. Manjo loge loge teyo gocche se bhul bhranti sadonagan. Akko munichor. Ar no hele, bhat no hele moriyo jebogoi, baji thele de na. Te bile Buddhotto lab gotto. Oi do. Ekko manuj baji thele de na Buddhotto lab guribo de, gyan lab guribo, mole hudu. Bhat no hele, pani no hele. Te moddhom margo palon guribo gurinei monanot siddhanto loi. Thik mote ahar hebo, dhyan sadhona guribo. Ei se poredi sei heyeganore atta kilamattano yoga, self mortification, self torturing, senore bad dinei di. Te Arjo Astangik margore dori sole. Se poredi te Sujatattun payos hene hei bodhi gyan lab gore goi Buddho Purnimat. Oh, muro uditte ekka tel homibo Bhogoban. Pokta oyede heyegan. Oh. Undi udon noi. Noi, lare uri jabonge pura. Muri ebode bek. Jabonge ekka. Oh, golpo suni peba. Ek di din, di tin dino bidire jedokkani jaga bongong. Buddhor background story gani jittur pare hoi dim. Muro ekko udilloi di, bor muro. Bol hocche. Je manuchun otirikto rongo phurti anondo sob somoi, sensual pleasure, kamona basona bidire lipto oi than, iguneyo mukti no pebak. Je manuchun bana heyeganore duk don. Son macche goromot agun pona, pattorot bile sadarat pori tanagoi, heyeganore duk pebattei. Te aro jar haille borop porette jagat bile pani bidire bile bur mari tanagoi, heyeganore duk dibattei. Nana ekkan nijore nije torture goronde. Bhat no han, pani no han. E babotte gurinei guri mukti no pai. Karon ajol important olode Buddhismot monor hajorani doi pelana. Monor hutterigan, ohongkar, mourami, rag, durbhabona, ei je bojong, manjor proti, ini olode hajorani. Ini doi pele no paile ekko manuj mukti no paibo. Ei otirikto heyeganore duk dinei di pappan honna jebo, mui mukti om jara mone goron. Te aro otirikto sensual pleasure, he party, he anondo, sensual pleasure, kamona basona, hije kararir moddhe jarar mon sob somoi thai, e manuchun mukti paide manuj noi. Te Buddho moddhom patipada magga, Arjo Astangik margo. Malobu, malobu. Oh, monkeys. You see monkeys? Oh. Buddho Bhogoban. Ei sadara ugure Bhogoban Buddho 6 bojor song dhyan gorede. Ei bhat no hai, pani no hai. Dukko hosto ei sei gurinei. Karon sokke dinot bichchot jedak. Bhat no hele, pani no hele, heyeganore duk dile punyo obo gurinei. How big monkeys? Bandor. Oma, se agon Buddho Bhogoban. Homba homba bandor. Je manuchchune prokrito mukti san, otirikto sob somoi kamona basona, anondo purti, rijek harahari, ei sei init jara bej lagi thebak, mukti gunotte noi. Buddho Bhogoban. किधर से? Flower 10 rupees, 10 rupees, Baba. Incense, candle, No. Lights. Oh, this one. This flies. This old one. No, no, this new. Already used. No, this new. Wait. Oh. Yeah. How much? What is the price? This 100 rupees. Oh, really? Yeah, and this is 50 rupees. How many pieces? 10 piece. I think it is already used, right? No, no, this way old, this way new. This way here another 10 piece here. Wait. This 10 piece here. How much long? Wait. Tibetan une uri don de ai. Buddhist flag idu, enya ali banya paini idu. Paini, ekka sei pebong. Yeah. How much? It's long. Oof. You see Tibetan flag. These are not very colorful. Last year, one of my boys bought, 10 piece here, 10 piece. One of my boys bought from Ladakh. It was really shining and very bright. Beautiful. Okay, later I will see. No. No. Okay, sir. No. Come, Baba, come back. Okay, let's see. Oh, Bhogoban jane, hi pogar besara gome dega bhante. Ah, puran videographer-o noi. Ei ye murobo, sigon murobo noi, udilli di ai. E Buddho sobor song dhyan gocche de. Ei jaganot ecche de. Durgeswari honde ikkunu ei jagano nangan. Tibetan-une ghor ekkan tuli don. Murobo udilloi di. Oh. No thanks. No thanks. No, thank you. Oh, Buddho Bhogoban. No, thank you. No, thanks. Flower, Buddha mantra. What is the price of one bundle? 100 rupees. 100 rupees. All इसमें 10 पर। 10 piece. No. Oh, sadhu, sadhu, we are very lucky, Bhante. Sadhu. Okay, thank you. Let us see around first. Thank you so much. Thank you. He? Jireyo? Toma ekka haba hebong. Ei ye Bhogoban. Hutturo murobo utte. Buddho. Next few days, you will see Buddhist site with me on online. Oh, ei mo good friend un, Bhogoban. Bekkun gome thakko hakkene. Ini bekkani bongi bangai belle te Buddho Gaya main temple-ot jebonge. Jot Bhogoban Samma Sambuddho dhyan gurinei guri Samma Sambodhi gyan lab gocche. Bek poran bolatte mongol kamona guri dim boi. Guro lokkun, mo video ni jara jara sor, gome lega sigiba, hard work guriba, tenga poije hameba. Gorib manuj ole berai de jaga noi, tenga no tele hingiri berebo. Mok poji de poja ba hebar debar nei, Bhogoban map gurok, hingiri bere do. Gome lega sigiba, hard work guriba, tenga poije hameba. Bongo bol songsaron. Bana bana mun lai monno aro pijedi rada oro sukko noi de Mizoraman. Kamalanagar pijedi ekko Radha ghoro sugno age. Mujungedi age Monlai Monnu. Ami do sigon mon, muro gadot sere thiye manuj. Very narrow and very, mane, short sighted ami olonge, bari badi guri degi songsaran. Ennye noi. Songsaranot onek kisu debar age, sebar age. Nuo nuo jaga, nuo nuo manuj, nuo nuo tradition. Hi je anondo sadegoi. Onek kisu gyan buddhiyo jage, dokke jaga berele. Te mono fresh oi. Ta sarao aro Buddhor tirtho bhumigani selegi do, aha, monan gai gai goli jai. Babi so, ei jagaganot Bhogoban Samma Sambuddho dokke manuj tengo pada loi hujjidi, hujjidi, hujjidi bereyede. Hi je pobitro jaga. Honna sei paribo ki, tenga poije no thele sei no paribo. Senotte hard work guriba, honestly ham gorana sigiba, tenga poije hamana sigiba. Berona ebol bap magunore loi berano, Buddho Goya tirtho bromonot. Bhogoban Samma Sambuddho Mahaparinirban Sutrot hi hoye hobor pone? Je manuccho Buddho jonmo oyede Lumbini, Bhogoban Samma Sambuddho jot dhyan gurinei bodhi gyan lab gocche Buddho Goya. Jot protthombar Buddho dhormo desona di Saranath, Varanasi sidu. Aro Bhogoban Samma Sambuddho jidu Mahaparinirbanan lab gocche. Sei seran jagat je manuccho tirtho jaga bere barai, sei sroddha mono sitto loi agede jinghanigan hade jai oi, se munucchor bor iyohal porohal suk obo hotte, durgoti oi no paribo hotte. Je manuccho ei seran tirtho bhumi, sene sei monanore huji sroddha jagai, Bhogoban Buddhore monot ragei jodi te jodi morono gorede oi, ida nandati pessa nandati obode siber. Kata punya ubayatta nandati. Se munucchorunor iyohal porohal suk obode. Senotte gome ham goro. Ek somoy tumi berebagi. Tomar ma bap aniba. Ma babe ekko posaba palade hada hala suguni sul, tingini sul dup goron. Ting tinge gaburo heye side side oi jai. Daat jori jandoi. Amare munucchor para para gorode bap ma already 50 bojor ondoi. Tara sara jinghanigan ekko posaba pojittei sacrifice gore, hade jai oi, tattei no babe. Sei buro bap maun Buddho Goya loi berebagi mori bera daille. Lumbini Buddho jonmo oyede sidu. Saranath Buddho jidu dhormo desona di. Mahaparinirban lab gocchede Kushinagar. Gom no obo. Rinottun mukti obong sokkene. Ekko puoi ba jiye jonmo obo hoite ma babe je tarare eto osim ador hojpana dinedi palan, sen bile jen nahi ami ekko puoi jebe horoj kettei dokke. Sei ma babor horojottun mukti obatte ole nije hameye holeye tenga loi mon boron guri ma bap seba susrusa gurinei. Jokke nahi ma babore dan dhormo gora bajei di pariba, nije hameye holeye tenga loi sil pala bajei di pariba, dhormo pala bajei di pariba. Ekko puo ijebe sale ekko ma babor horojottun mukti oi jeyegoi. Ei se guribade. 74 bo manuj sadon de. Jao gai. Balukko sadon. My good friend un, very friendly. Oi, oi. Jokke bongiba bucchoni. Monan hulo guri bongana senne manuccho bongile ara. Hada hatti no matti ole hoito. Hada hatti suffocated life is not enjoyable. Oi, oi. Senotte mon hulo guri sang sangi guri bongana, mon hulo guri bongana. Aram obo sokkene, bhante tore jomo sit purer. Hitte hole tor jomo bol porer obo. Bhante. Obo ai ado, mui je monan huji Bhogoban Buddho jagani sebatte eccho. Degong olli. Ei pibir pibir boi rejer, ei ye sukko utte idi sene hogeye de. Ui tole iben baluttur tole. Ekka happo degang. Hei, indi happo. Ittun udi idi ami. How far away is Bodh Gaya from that place, Bhante? Maybe we have how minute? Maybe 40 minutes ani, icche de ami. 40 minutes obode. 40 minutes obode icche de. Te main jagagan hudu se iyegani. Je ami sebong goi ebol ikko Buddho je gattunot oye, o Bhogoban Buddho. Buddho dokke manuj tenga pada loi huj didi, huj didi, huj didi bereyede ei jagaganit. Ei hoto sroddhaban manuj. हो गया, thank you. Please come. Okay. Please come. Mataji photo. हाँ, माताजी के साथ। Mataji ke saath. Hoga. Okay, tarattun ekko photo lobar mone hotte ama loge. Ektal sroddhaban tara. अझै एउटा खिच। Okay. One more. Ekkan bacche thago, Buddho royede jagagan sebar ole. Thank you. Thank you. Welcome. Mo sandal-ani do udu pele ecchonge mui. Oko. Ei ye gattun Bhogoban Samma Sambuddho royede gattun. Buddho re Bhogoban. Hi bhaggo, hi punyo, jeda bade ei jagani dega nai. Bhogoban Buddho dokke manuj. Idu. Ei Indian tourist-o agon idu. Buddho Bhogoban. Ei ye gatto. Okay. Ei, ये जगह देखो, जहाँ भगवान सम्मा सम्बुद्ध बुद्धत्व लाभ करने का पहले 6 years तक साधना किया है। Ei, Tibbetiyane ghor tuli don, sroddhaban manuj. Ei ye sadara, Bhogoban, ugurediyo sadara, salo dokke. Ei sadara. Ei ye igune pat gotton dhormo boi. Sadara sere rock jaroi. Ei bidire mui jangor de, Buddho royede gadot. O Buddho anda anda. Dhormo songho. Iye Buddho hengeda oi jebo banna hinebo. Atta kilamathana yoga. Aha. Iyar goribo. So igunor. Buddho dhyan gocchede jagaganot. Duniyar hi hi murti thoi don didi aro ekko fight gocchonde. Buddho Dhormo Sangho. Dede poran ekka dori thakte, mokka bondona gorong, poran boron gori. Buddho guno ananta, dhammo guno ananta, sangho guno ananta, Buddho guno ananta. Le, gopal le. Bidire network solo de. Mani? Ei, ecche aro. Bidire, iye de. Gatto bidire. Bidire digala signal, signal de. Signal no pai de. Hinduguno murti dekko, Hindur debo debota murti. Eto hingsuk igun. Buddho jatire dongso gocchon no gocchon, Hindu Musulman equally responsible elak, honestly speaking. Je jagaganot Bhogoban Samma Sambuddho 6 bojor song dhyan gocche je gattot, se gatto bidire somine somi Hindugune murti bojei toyon de di. Aro dibe sindur gulle gulle, hi hi gulle gulle, sadhu ai tarar pujari sot than aro. Thik sedokke gurinei main temple-anot Bhogoban Samma Sambuddho je jaganot bojinei dhyan gocche, sot Samrat Asoka amologot je Buddho mondir baneye. Ekkore se Buddho bo togorit tole jot hobal baje salam guri jai, sot ekko Sibolingo bojei don doi di. Te sibe tara claim goron amar gurinei. Te majority olakke tara Hindu ikkunu. Te igunore, iye, te settun nejo hole oi olode jaguluk oi jebo, communal jamela oi jebo. Senotte hissu guri no pacche. Main temple-anot Bhogoban Samma Sambuddho jot dhyan gocche se hiyonganot Buddho bore salam gotte goi hobalan bajai de ugure, ugure ekko Sibolingo bojei don doi di. Hindugunor ham. Igune hecche, hecche, hecche Buddho dhormo sej guri don. Iyen hotte hotte jei jaganot Bhogoban Samma Sambuddho 6 bojor song dhyan gocche Siddhartho Gautam. Sei jaganot gatto bidire debo debita ei dhoronor murti bojei don doi de, siyot dibe Brahmon than. Iben olode reality ai. Je obok tirtho bhromonot eleyo reality gan do hobo pore. Buddho Dhormo Sangho. Ja hok, monan ektal santi olo. Ei. Tibetian-une. Ei, ebot ekko Buddho murti. Tibetian Buddho murti. Mui hongotte noi, 6 bojor song Buddho dhyan gocche. Sokke dinot bicche jelode, ei ye se murtibo doyon de ai replica bo. Buddho amologot mitte disti elode, Buddho obar agedi, mane, heyeganore otirikto duk dile te pappan hoi jai te gyan lab guri pare. Siyan ekkan. Te Buddhoyo jagai jagai jeinei je hub hosto gocche, bhat no heinei, pani no heinei, toda pani gile no jar, edokke gurinei uboj roi seye. Te gorom dinot rod hanagoi, ekkore agun poi poi tana, sadarat hujdi tanagoi, mang majje jarot bile, panit bile, bul mari tanagoi, borof porede jagat. Mane heyegane duk pedo, torturing hoide inore, atto kilometer no obo. Bhat no hana adamora oi song. Te Bhogoban Samma Sambuddho, mane Buddho obar agediyo Siddhartho senne gocche. Te degette, ekko manuj bhat hele te na poranan bajido, bhat no hele do mori jebogoi. Bhat no hele mori jai ekko manuj. Mui jodi bhat no hange oi, siyong no hange oi, mori jemboi. Te baji thele te na bodhi gyan lab gotto, Buddho oi patta je manuccho baji thebo, mori gele ene bodhi gyan lab guribo. Te baji thebatte ole te siyong ha poribo. Te siyong no hele te mori jebogoi, te baji thele te na lab gotto. Ei te moddhom pontha Arjo Ostangik margo dhurinei solibo. Ei dhoronor gurinei te thik gocche. Ei Sujatattun te payos heye de ai se poredi dokke. Ei se hengeda oye dhyan gotte gotte je ei senor murtibo ibot degan de. Mon boron gurinei bondona guri jana. Ami jedong. Ei ye batte. Te hi gorana tongo? Paribo. Modo don mone hor. Gatto aram lakke aro manuj bej somondo oite mane tarare hoito dena hodok yo. Ja hok, ami hakkon babona guribong idu, mui offline jangor. Ei monanit enne dhyan babona golle gai gai somadhi obode, haron sroddhai monan already nibir oi jai oi. Ja hok, mui ekka offline jemboi, ami hakkon idu babona guribong, eto duge ecche. Bekkune suge thago, bekkune mongole thago, hakkon guribonge, bejo do no paribong. Bekkunor mongol ok, suge thago. Buddho dhormo songho ashirbade ei munissoror dukko durdosa hada jokko. Bekkunor sroddha jagok Buddhor sikkean palibatte. Ei flag-ani urer pibir pibir aba. Obo.